wspominajmy naszego brata. Drodzy bracia i siostry, zebraliśmy się tu dzisiaj, aby wspominać naszego zmarłego brata. Niech jego dusza spoczywa w pokoju wiecznym. Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia wzywa nas do refleksji nad naszym życiem. Czy jesteśmy jak te ziarna, które padły na dobrą ziemię, czy może na skałę?